Þeir eru ég að fá þessa mynd hjá þér. Þessa mynd? Já, hvað? Þú? Já, hvað er þetta maður, fá þessa mynd? Hérna, veistu hann hvað þessa mynd? Já, ég veit hana og svo var ég að lesa hún að þetta. Ljóma er svo mjög spennandi mynd, er þetta ekki góð mynd? Jú, hún er það, hún er mjög góð fyrir marga. Já, þá ætlum ég að fá hann. Viltu ekki frekar fá hérna hundalíf? Nei. Eða hérna skóardýrið Hugo. Það meira svona eitthvað fyrir þig. Já, hún er æðislega. Hún fjallar svona lítinn æðislega sætan bánsa sem býr í frumskóðum Suður Ameríku. Nei. Eða hérna fá þessa. En hérna Beethoven, hún er meira eitthvað fyrir þig. Fjallar hún æðislega stóna svona samt í Bernhardsson sem flýtur undir fólk og það gerir svo margt yndið og skemmtilegt bara. Nei, ég ætla að fá þessa hérna mynd. Pulp Fiction. Er eitthvað vandamál með það? Nei. Það er bara, veistu, sko ég held að þú myndir ekki hafa neitt gaman að henni. Af hverju ekki? Það bara sko fyrir mann eins og þig. Mann eins og mig? Hvað þetta gefi í skinn? Ekkert. Ég er ekki að gefa neitt skinn. Heldur þú sé ekki orðið nógu gamall til að leiga þetta? jú, þú ert náttúrulega alveg fjör gamall, ég veit það. Hvað er þetta, maður? Nei, það bara... Já, ég komdu með þetta út. Ég get ekki leikt jólasveinunum perfektsjón. Mér er sami fyrir ekki að ég bara get ekki. Ég geri það ekki, ég get ekki. Ég get ekki leikt jólasveinunum perfektsjón. Allt ekki gera. Nei. Hvað ert þú gamall, Einar? 30 ára. Ert þú gjörðin svolítið gamall til að trúa á jólasveininn? Ertu ekki?